Dal Dili Lapen, Dhansiri Forest Reserve Arlo Thengpi Kanghu Keplak Kilit Parpik Penajok Thengpi Kivirji Angring Thengpi Kanghu Lason si Gracer Kem Dhansiri Constituency ke Parlo Dal Dili Lapen Dhansiri Forest Reserve Arlo Aprang Prangki Thengpi Thengprang Liorseng Anpin Bonta Tumi Pini Anke Thengpi ke Raikom Ji Kalisi Thengpi Keplak Jo Parni Ing Thang Vakta Thengpi Keplak Kusi Kacerok Tokarada Tumpenci Thanpon Regdi Tangte Public TV Karbi Anglong Achinel Kilangarata Tum Thengpi Ave Puloti Tomonarve Dojima Lapen Botor Bokan Sitami Mijima Ilitum Munit Lapen Marat Marenga Piatum Sitami Reng Unjima Bonta Dal Dili Lapen Dhansiri Forest Reserve Arlo Thengpi Kanghu Keplak Paruhum Varet ki Kumatsi Adailo Anarlo ang sitami Thengpi Plak Varet Lapen ke Jor Kanghu Dam Sitami Arnivangta Plut Plepin An Lasi Ingnam Raikom Sai Kiatum Sai Deng Ponra Prabjin Pen Thengpi Keplak Kanghu Atumapan Prabjin Pen Khang Donasonte Misenji Puta Pinang Anarat Atum Pen Chithan Ponrinti News Report Public TV Karbi Anglong